Witamy na kanale Military Shop, a dzisiaj zrobimy test krzeseł dostępnych w naszym sklepie. Przechodzimy teraz do prezentacji naszych krzeseł kempingowych. Na stoliku mamy dwa modele, które są dostępne w naszym sklepie. Mamy model, który powoli wychodzi, to są nasze ostatnie sztuki i one już niestety nie są dostępne ani na hurtowniach, ani nigdzie nie jestem w stanie ich znaleźć. I mamy także model nowy, myślę, że poprawiony albo niepoprawiony. Jeżeli chcecie zakupić jeden z tych modeli, które już się kończą, albo jeden z tych nowszych, zapraszamy na nasz sklep militaryshop.pl. W kategorii Outdoor wyposażenie kempingowe znajdziecie obydwa modele. Do zobaczenia w kolejnym filmie.